Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Alhamdulillah, sahabat hijrah yang beriman, membaca Al-Quran di bulan Ramadan mengandung banyak sekali keutamaan. Di bulan suci ini, umat muslim memiliki kesempatan untuk meraih pahala berlipat ganda dari setiap ibadah yang dikerjakannya, tak terkecuali dengan membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran dan mengkhatamkannya di bulan Ramadan seolah telah terjadi tradisi tersendiri bagi umat Islam. Tradisi membaca Al-Quran di bulan Ramadan ternyata telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan umat Islam terdahulu. Dalam suatu riwayat dikatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah belajar dan membaca Al-Quran bersama malaikat Jibril di bulan Ramadan. Hal tersebut sebagaimana terdapat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dermawan, apalagi pada bulan Ramadan. Dan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditemui oleh malaikat Jibril setiap malam pada bulan Ramadan untuk mengajaknya membaca dan mempelajari Al-Quran. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih dermawan dari para utusan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sementara itu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu setiap menemui bulan Ramadan mampu mengkhatamkan bacaan Al-Quran dalam satu malam. Amalan tersebut menandakan bahawa begitu pentingnya membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Sahabat hijrah yang beriman, berikut ini 5 keutamaan membaca Al-Quran di bulan Ramadan menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1. Memperoleh ketenangan dan dinaungi malaikat. Disebutkan dalam buku tuntunan ibadah Ramadan, salah satu keutamaan dari membaca Al-Quran di bulan Ramadan seraya mempelajari isinya, iaitu dapat memperoleh ketenangan dan dinaungi oleh para malaikat. Keutamaan tersebut sebagaimana disebutkan dalam hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tidaklah suatu kaum berkumpul di suatu rumah di antara rumah-rumah Allah, masjid, kemudian mereka membaca kitab-kitab Allah Al-Quran dan saling mempelajarinya, melainkan akan turun atas mereka sakinah atau ketenangan, dan Allah meliputi mereka dengan rahmat. Mereka akan dinaungi para malaikat dan Allah akan membanggakan mereka di hadapan para malaikat. Hadis riwayat Muslim. 2. Pahala satu huruf dibalas 10 kebaikan. Nasr Muhammad dalam buku Menggapai Mulia Ramadan dengan Ilmu menyebutkan bahawa keutamaan membaca Al-Quran di bulan Ramadan akan dilipat gandakan pahalanya. Satu huruf yang dibaca akan diberi balasan dengan 1 kebaikan dan dilipatkan menjadi 10 kebaikan. Hal tersebut sebagaimana termaktub dalam salah satu riwayat hadis berikut. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membaca 1 huruf dari Al-Quran, maka baginya 1 kebaikan dengan bacaan tersebut. 1 kebaikan dilipatkan menjadi 10 kebaikan. Semisalnya, dan aku tidak mengatakan alif lam mim 1 huruf, melainkan alif 1 huruf, lam 1 huruf dan mim 1 huruf. Hadis riwayat Tirmizi. 3. Diharamkan dari sifat dengki. Dalam buku Kitab Keutamaan karya Imam Abu Zakaria Yahya bin Syarif An-Nawawi disebutkan dalam suatu hadis bahwasannya
umat muslim yang membaca Al-Quran akan diharamkan dari sifat dengki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak dihalalkan dengki itu melainkan terhadap dua macam orang, yaitu orang yang diberi kepandaian oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hal Al-Quran, lalu ia berdiri dengan Al-Quran itu membaca sambil memikirkan dan mengamalkannya di waktu malam dan waktu siang. Juga seorang yang dikaruniai oleh Allah akan harta, lalu ia menafkahkannya di waktu malam dan siang untuk kebaikan. 4. Mendapatkan syafaat di hari kiamat. Keutamaan bagi umat yang membaca Al-Quran dengan mengingat makna dan kandungannya, kemudian mengamalkan isinya, maka orang tersebut akan mendapatkan syafaat di hari kiamat. Dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, katanya, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah olehmu semua akan Al-Quran itu, sebab Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat sebagai suatu yang dapat memberikan syafaat, yaitu pertolongan kepada orang-orang yang mempunyainya. Hadis riwayat Muslim. Kemudian dalam hadis lain disebutkan dari An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, katanya, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-Quran itu akan didatangkan pada hari kiamat nanti. Demikian pula ahli-ahli Al-Quran, yaitu orang-orang yang mengamalkan Al-Quran itu di dunia didahului oleh surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Kedua surah ini menjadi hujjah untuk keselamatan orang yang mempunyainya, yakni membaca, memikirkan dan mengamalkan. Hadis riwayat Muslim. 5. Ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Orang yang senantiasa membaca Al-Quran akan diberikan jaminan oleh Allah Subhanahu wa taala di surganya. Sebagaimana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah berikut, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membaca Al-Quran, menampakkannya dan menghafalkannya, maka Allah akan memasukkannya ke surga dan memberinya syafaat 10 penghuni rumahnya, sekaligus melindungi mereka dari neraka. Hadis riwayat Ibnu Majah. Sahabat hijrah yang beriman, kini umat muslim dapat dengan mudah mengamalkan Al-Quran di bulan Ramadan untuk meraih keutamaan-keutamaan tersebut. Cara terbaik saat mengamalkan Al-Quran yaitu dengan membaca dan memahami isi kandungannya. Semoga kita selalu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan iman yang kuat agar kita bisa membaca Al-Quran dan mengamalkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.